Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Уӕрӕсейы арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Владимир Якушев. Федералон министр ӕмӕ Битарты Вячеслав фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодтой зӕдты сакъадах Беслӕны. Уыдон ӕрымысыдысты теракты амӕттӕгты, цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Уый фӕстӕ федтой Беслӕны хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн цадтӕ, бирӕ азты нӕ кусынц. Уымӕ гӕсгӕ куыстуӕтты чъизи дон бахауы цӕугӕдон Теркмӕ. Хъуыддаг аиуварс кӕнынмӕ фӕдзырдтой мӕскуыйаг специалисттӕм. В 2007 году. Хауӕццӕгты ӕмбырдгӕнӕн цадтӕ сарӕзтой 2007 азы. Дӕсӕм аз та сӕ пайда кӕнын райдыдтой, фӕлӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ къуылымпыдзинӕдтимӕ кусын райдыдтой. Уымӕн йӕ фыццаг аххосаг, пъланӕй фылдӕр сӕ кӕй пайда кодтой, уый. Уымӕ гӕсгӕ заууатмӕ уайтагъд ӕрцыдысты. Ныртӕккӕ Беслӕны Теркмӕ кӕлы чъизи дон. Уымӕй уӕлдай ма министр уыд ахуырадон центр «Интеллект-ы». Нырма йӕ хӕрзӕрӕджы сарӕзтой. Дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Ифтонггонд у хиирхӕфсӕн уаттӕй, уыимӕ ма спортивон залтӕй. Владимир Якушев куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахуыргӕнӕндон бӕрзонд ӕмвӕзадыл арӕзт у. Пъланмӕ гӕсгӕ ма бабӕрӕг кӕндзысты, ӕстӕсӕм микрорайоны цы егъау скъола аразынц, уый дӕр.